wabarakatuh. Kali ini gimana caranya ganti selang mesin cuci. Pertama-tama buka baut 1, 2, 3. Kalau tarik nggak bisa, kalau pakai tangan keras. Iya. Gunakan karter. Pakai itu, pakai apa ya, koran digulung ya. Iya, kalau koran kan enggak ini, enggak layu. Pakai karter aja. Masukkan selangnya dari bawah. Terserah mau pakai lem lagi bisa, nggak usah pakai lem juga bisa. Tariknya kencang, tidak mudah lepas. Nggak usah pakai lem juga tidak apa-apa. Pasang kembali tutupnya biar nggak digigitin tikus.